Nüüd oleme jõudnud uusaegsete linnaehituse kontseptsioonide vaatamise juurde. Ja eelmisel korral me juba lühidalt sukeldusime ajast ette Londoni ja John Nashi varal vaatasime, kuidas suured alleede ja võimsate tänavate läbimurded vanas Londonis aset leidsid. Ja täna läheme siiski natukese tagasi renessansi lõpu juurde ja vaatame linnaehituslike ideede arengut Prantsusmaal absoluutse kuningavõimu juhtimisel, mis oli üks eripäraseid Euroopas, kuna ta kontsentreeris ühe inimese või väiksema inimeste grupi kätte väga suure osa kuningriigi tuludest. Ja see kuningas, kes viis Prantsuse monarhismi siis oma tippu, oli Louis XIV, päikese kuningas, nagu teda ka kutsutakse. Temalt pärineb ka ütelus riik, see olen mina. Selline selge, ülbe ja võimukas otsustus, mis näitab meile absoluutset võimu. Louis XII ja Louis XIV ajal see absoluutsus lõi kõikuma ja Louis XVI siis lõpetas kahetsusväärselt giljotiiniga pärast Prantsuse revolutsiooni ja pärast kahtlustusi, et ta organiseerib välismaist interventsiooni, siis ta kodanikuna, kuna kuninga tiitlist oli ta generaalstaatide poolt ilma jäetud, siis kodanikuna ta ka hukati. Kuid me oleme siiski veel 17. sajandi esimeses pooles ja siin me võiksime öelda, et päikese kuningas tõepoolest loob väga huvitava pretsedendi. Nimelt tema peaminister või valitsuse juht Jean-Baptiste Colbert näeb, et on peaaegu võimatu sellist suurt hierarhilist süsteemi valitseda ilma teatava institutsionaalse toeta. Ja nii me näemegi sellel slaidil, kuidas 10 aasta jooksul luuakse 6 erinevat akadeemiat. Tantsuakadeemia, Maaliskulptuuriakadeemia, Teaduste Akadeemia, Muusikaakadeemia ja lõpuks ka Arhitektuuriakadeemia. Akadeemikutel, kes siis valiti akadeemia liikmeteks, neid oli isegi 2 esimese ja teise järgu liikmed või korrespondentliikmed, nagu neid kutsuti. Neil oli stipendium, mille riik määras neile, kui nad olid akadeemikuteks nimetatud. Aga nende kohustuseks oli siis ka kuningale ja kuningakojale, valitsusele, Colbert'i isikus nõu anda ja oma oskustega ka kaasa töötada. Nii paljudki nende akadeemiate liikmed siis olid valitsuse teenistuses. Ja 71. aastal siis organiseeriti ka kuninglik arhitektuuriakadeemia. Nüüd tähtsamad arhitektid on siin ka üles loetletud. François Blondel, Claude Perrault, Louis Le Vau, Charles Le Brun, André Le Nôtre. Viimased 3 on lisaks arhitektidele tegutsenud aktiivselt ka suuremastaabiliste pargikomplekside rajamisel. Eelkõige peame silmas siin Versailles pargikompleksi. Claude Perrault oli üks eestvedajaid arhitektuuriakadeemias ja tema sulest ilmus ka Vitruviuse tõlge, prantsuskeelne Vitruviuse tõlge. Ja ma olen lugenud, et Perrault pidas siis oma tõlke loenguid ja tutvustas akadeemia liikmetele siis Vitruviust.
mis ühtlasi laseb meil meenutada sellist traditsioonilist vaidlust modernistide ja traditsionalistide vahel, nagu seda nimetatakse. Modernists and ancients, nagu neid nimetati. Mis ühelt poolt siis tõi esile esimese tehnoloogia revolutsiooni saavutused, trükipress, suurtükituli, kronomeeter ja veel paljud teised sellised pärast renessansi mehaanikal toimivad tehnoloogia saavutused ja Perrault arvates siis jättis unustuse hõlma proportsioonid ja humanitaarse hariduse. Kõige lihtsustatumal ja naiivsel kujul võime me öelda, et vaidlus toimub siis ühelt poolt humanistlike ideede ja teiselt poolt tehnoloogiliste ideede vahel. Aga muidugi see ei ole nii täpne. Nüüd lähemaks vaatluseks suurematest linnaehituskompleksidest on meil Prantsusmaa puhul siis Louvre ja Versailles. Ja nad näitavad ilmekalt, kuidas Sixtus V ideed on jõudnud linnaehitusse sellise suure mastaabilised akupunktuuril põhinevad ideed on jõudnud nüüd linnaehitusse hoopis teistsuguses mõõtkavas. Ja siin on kaks pilti siis. Tuileries aiad jäävad vasakut kätt, mis oli algupäraselt linnapiir, ja Louvre oma vanemas keskmises järgus jäävad paremale poole ning alumisel pildil me näeme juba, kuidas Louvre on vallutanud kogu selle suure kompleksi, mis põhimõtteliselt tänase päevani sisaldab Louvre'i kunstimuuseumit uuendatud, rekonstrueeritud ja ümber ehitatud kujul. Nüüd esimeseks linnaehituslikuks võtteks sellise kompleksi kujunemisel nende kahe joonise põhjal me peaksime tähelepanu juhtima sellele galeriile, mis on Sääni ääres. Nii et kaldakindlustused tehakse korda ja siia ehitatud Medicite paleest kuni Louvre'ini on ehitatud siis galerii, mis algupäraselt oligi mõeldud erinevate kunstiteoste säilitamiseks ja eksponeerimiseks. Nüüd me võime muidugi minna veel natukese tagasi ja vaadata, et Louvre on oma asukoha poolest siiski jäänud üsna kohatruuks. Siin Philippe Auguste juba 12. 13. sajandil on ehitanud selle koha peale kindluse, mille tumedamat piirjoont me näeme vasakpoolsel plaanil. Meile ümber on vallikraav ja siis tornidega tänase päevani keldrikorrusel säilinud tornide ja tornide alustega võimas kindlus. Charles V 1338 kuni 1380 on siis ümber ehitanud selle kasutusele võtnud eluruumidena ning hiljem siis Henry IV vahetult enne Päikesekuningat on alustanud siis Louvre'i suure mastaabilist ümberehitust. Ning lõpuks siis Louis XIV ehitab valmis Louvre'i põhimassis sellisena nagu ta on. Ja me näeme siin üleval Catherine de Medici poolt ehitatud Tuileries pargi ääres olevat lossi või paviljonid ja anfilaadi. Siin ühelt vanemalt kaardilt ilmneb ka väga selgelt, kus siis see kindlus asus, nagu paljude Itaalia ja teiste linnade puhul oli kindlus ikkagi kaitseehitusena eraldiseisev objekt ja ta asus linnaservas. Linnaservas siis nii sellepärast, et ta võis jääda siis selliseks viimaseks kaitseobjektiks, kuna ta oli kõige tugevamini kindlustatud, kui ülejäänud linna müürid on juba järele andnud, aga kindlasti ka sellepärast, et kui linnakodanikud mässama hakkasid ja tekkis võimu ja rahva vahel
vastuolu, siis oli ikkagi võimalik väiksema vaevaga kindlusest põgeneda, kui see oli hädavajalik. Ja sarnast teed me näeme ka Tallinnas üleval Toompeal oli eraldi sõiduvärav, tegelikult tänasel päeval vastu lääne külge, kust rinnakut mööda oli tegelikult võimalik hobusega välja pääseda ja pakkus sellise eraldi oleva teekonna. Siin me näeme veel kord, kuidas Louvre'i galerii on leidnud oma koha, Tuileries aiad, musketäridest me mäletame, seal käidi linnast väljaspool duelle pidamas ja Louvre. Ja 1760 on siis Louvre võtnud sellise kuju, mis meieni suures osas tänase päevani on tulnud. Nüüd, päikesekuningas ise elas Versailles lossis ja jättis Louvre'i sel hetkel kunstnike ja kirjanike ja teiste akadeemikute kasutada, nii et Louvre oli ikkagi väga selgelt kunstiasutus üsna pikka aega enne seda, kui tast ametlikult kunstimuuseum sai. Nüüd Louvre'i puhul peame viitama ühele linnaehituslikule detailile, mis kõige ilmekamalt võib-olla ilmneb siin ja näitab, et kui loodusesse on tõmmatud üks telg, siis see telg jääb väga püsivaks. Nimelt on selle Louvre'i siseõues, kus täna on Pei püramiid ja võtab selle vaate kinni, siis legendi järgi kuninga magamistoast avanes siit selline väga sirge ja selge vaade, mille esimeseks tähelepanu objektiks sai triumfikaar. Seda triumfikaart me näeme selle joonise keskel, siin ruumilise pildina ja veel kaugemal näeme ka obeliski. Sarnaselt Rooma linnaehituslikele läbimurretele on ka siin kontseptuaalselt otsustatud ühe telje suund ja tugevus ja kahtlemata selle telje suuna ja sümmeetria määrab Louvre'i algupärane asend Sääni kaldal. Nüüd aga, kui me võib-olla et veel peame sekundiks hoogu ja vaatame Louvre'i arhitektuuri, siin on Louis XIV poolt komisjoni käest tellitud fassaadipilt siis Louvre'i paleele ja on teada, et kui Christopher Wren pärast seda, kui London oli maha põlenud, sõitis Pariisist läbi ja tahtis Louvre'i jooniseid näha, siis talle ei näidatud. Ta oli väga pahane selle üle ja pidas vajalikuks seda märkida oma päevikus. Nüüd 1680 on see projekt valmis saanud, aga 67–74 siis ikkagi Claude Perrault tegi ümber selle fassaadi. Ja kui me neid kahte fassaadi omavahel võrdleme, siis on päris selgelt näha, et Perrault on just siin läinud puhta klassitsismi peale. Kui me saaksime sambaorderist ja vertikaalsest jaotusest ja akente rustikaalsest vaheldumisest, saaksime ikkagi veel rääkida hilisrenessanslikust baroklikust ehitusest, siis Perrault poolt tehtud fassaad on juba väga selgelt klassitsistlik. Ja muidugi, kui me ütleme klassitsistlik, siis see on mõnevõrra eksitav. Ma siinkohal toetan Bruce Alsopi käsitlust niinimetatud tagasipöördumistest või revivalitest. Et renessanss, mida käsitletakse ühe antiigi juurde tagasipöördumisena, on tegelikult ainult üks paljude hulgast. Ja et me peaksime vaatama karoliingide renessanssi või tagasipöördumist klassikaliste juurde, eriti pärast Karl Suure sellist ühelt poolt humanistlikku, teiselt poolt aga legaalselt ja teoloogilist Frangi keisririigi hõlmamist kloostrite võrgu abil, mis oli ühtaegu poliitiline ja administratiivne, siis kahtlemata
protorenessanss, siis renessanss ise oma täies hiilguses, aga sinna järele tulevad lainetused ikkagi, mis taaskord võtavad üle nii antiikse Kreeka kui Rooma pärandid. Need on justkui kõik nagu teatavad peegeldused või kuidas ma seda nüüd ütlen, instinktiivsed tagasipöördumised arhitektuuri klassikalise lätte juurde. Ja sellisel kujul klassitsism kahtlemata on ka üks puhastatud vorme tagasipöördumisest antiikse pärandi juurde. Selleks hetkeks on väga moodsaks saanud kaksiksambad ja me näeme, et kaksiksammaste rütm, mis Perrault siin oma fassaadi toob, on minu arvates just selleks, mis tõstab ta nii arhitektuurselt kui ütleme ka moodsas mõttes modernistlikult esile eelnevatest projektidest. Ja ikkagi me näeme veel näiteks, et aknad ei kuulu üldse fassaadi lahenduse juurde. Aknajoonis on justkui vähetähtis. Kahtlemata need ei saanud olla hiigelsuured raamideta aknad, sellepärast et sellist klaasigi ei olnud tol ajal kuskilt saada. Nüüd, kui me võrdleme tänapäevast rekonstrueeritud ja restaureeritud fassaadi, siis me näeme, et siin on üks väike erinevus. Perrault oma paistab kõrgem, aga siin tuleb tähele panna seda, et ka Louvre'i ümber oli vallikraav. Nii et algupäraselt oli ta ikkagi veel sellise vähemalt imagosfäärilise kaitseehitusena ümbritsetud vallikraavist ja ka valvatud, nii et igaüks sinna päris sisse ei pääsenud. Aga kahtlemata võime pidada seda üheks Prantsuse arhitektuuri tippteoseks ja tippkompleksiks, mis tänase päevani Pariisi kesklinnas uudishimutsejaid ja professionaale ligi tõmbab. Siin on selle fassaadi keskosa, siis suur võimas triumfikaare sarnane sissepääs ruumide kompleksi, mis järk-järgult juhatab meid palee sisehoovidesse. Siin on veel ühelt kõrvaltkäigust mulle silma hakanud tore tetrarhiline samba order, mis ei ole ei sambad ega ka toed, vaid pigem on tegemist siin tugedega, mille kõik 4 nurka on vormistatud kolmveerand sammastega ja jääb mulje sammaste kimbust. Nüüd lääne poole Louvre'ist jääb siis esimene triumfikaar, mis ühtlasi moodustab kontseptuaalse telje esimese lüli. Ja teise lüli moodustab Marsi väljakul ehitatud suur triumfikaar ning lõpuks sellesama kiire tipus siis Defensi väljak ja uus triumfikaar, mis sinna on ehitatud juba moodsal ajal ja uus linn. Ja Pariisis rääkides linna planeerijatega, nad ütlesid, et pärast Defensi valmimist siis olid kõik nii tüdinenud sellest teljest, et võeti vastu otsus, et me enam seda telge ei pikenda, kuigi põhimõtteliselt oleks võinud seda ju veelgi kaugemale vedada. Ja sellel suuremal plaanil me näeme ka juba Versailles kompleksi, mis kosmosestki paistab megaliitilise inimliku loomingu peale surumisena tervetele suurtele loodusterritooriumitele. Ja siit saab ka alguse Prantsuse pargiarhitektuur, mis kujundatakse välja just nimelt sellel ajal. Kui me vaatame siit alt, me näeme kilomeetreid, et see on mingisugune 12 pluss miinus 2 kilomeetrit Versailles siis Louvre'ist, nii et see on põhimõtteliselt selline poole päeva tee, kui hobustega liikuda. Nii et see päris elukoht kuningal Pariisi kesklinnast siiski väga kaugel ei olnud. Siin me näeme Google'i vahendusel veel teljelist sümmeetriat ühelt poolt ja loodusesse sulandunud telgede, sõlmpunktide, geomeetrilise maatriksi, sellist väga selget pitserit loodusele ja ühtlasi selle looduse reguleerimist
puhta geomeetrilise kontseptuaalsuse raames. Ja kui me vaatame Versailles paleest teisele poole, siis me näeme, et ka siin on linnaehituse puhul siis sellist koonduvat kolmiktelgedega, puiesteedega, vanast linnaruumist läbi surutud ja uut linna kehtestavatest laiadest avenüüdest, mis koonduvad kõik siis ühte sõlmpunkti, mis koosneb kahest suurest tiivast ja siis järk-järgult ahenevatest siseõuedest, kus siis olukord kulmineerub palee enda juures ja jätkub justkui teisel pool, suletud poolel siis uue geomeetriaga, moodustades siis paleest ühe sellise pöördepunkti või sõlmpunkti, mille ümber kogu see süsteem pöörleb. Siin on mõned algupärased maalid, kuidas seda kompleksi rajama hakati ja siin ka mõned põhiplaanid, mis näitavad meile suures plaanis, kuidas see toimus ning siis kõige lõpuks Levau ja Mansardi poolt tehtud see kõige püham või kõige täpsem või kõige tsentraalsem pöördepunkt, mida kutsutakse marmorõueks, siis see kõige koondunum siseõu Louvre'i palee ees. Ja teisele poole näeme me kulgevaid siis justkui lõpmatusse ulatuvaid jooni, millest tekivad avenüüd ja liikumissuunad, mis omalt poolt ka kirjeldab absoluutse geomeetria, absoluutse võimu rakendumist loodusele, linnale, inimestele, Prantsusmaale tervikuna. Claude Perrault avaldas ka raamatu orderisüsteemidest, näidates siis mismoodi, millised orderid mille jaoks sobivad ja alates renessansist on orderisüsteem ikka ja jälle klassitsistlike tagasipöördumiste puhul olnud oluliseks vaidlusobjektiks ja imetlusobjektiks. Ikka ja jälle on püütud leida moodulsüsteemi ja proportsioonide süsteeme, kuid mida rohkem me oleme antiikpärandit tundma õppinud, seda selgemini võime ka täna öelda, et mingit ühtset väga kindlat proportsioneerimissüsteemi siiski sambaorderite puhul ei ole. On üleüldiselt tõekspidamised, aga ja see on ka väga selge käies ringi ja vaadates veel tänase päevani säilinud templeid ja teisi antiikarhitektuuri objekte, siis me näeme, et ikkagi iga objekt on omapärane, vaatamata sellele, et tervikuna teda valitseb või tervikuna annab ta ilme sellest samast orderite maailmast. Siia juurde olen ma toonud ühe teistsuguse sambaorderi, mille on loonud Philbert Delorme. Öeldes, et kui meil on kõik need orderid, need on Itaalia, ladina ja kreeka algupära, et prantslastel võiks olla ka oma orderi tüüp ja pakub välja, et see võiks olla just nimelt selline.